Komat tong si mar ne ko, hala amonit abang romantic pik bo. Good evening, guys. Welcome back to another vlog. Lasi non abang ke Dongka damji yo. Parcel nangle pu lasi chingthum ni. Ladet ko pima langthu nang. Non ne along che do yo, Inglong do, Chesong do. Damang da. Chalo. Chalo. Ada ya. কেমন আছিলে? চলো, চাওঁ। So, non abang ke netum la apamo parcel Dongkamukam chen namlo. Amat non abang netum decide lo, parcel lang namdet pen pima klemji pu. Klem thavedetlo si non abang ke Tumpreng isi a-park do, hadak langdam rai pu netum dam damde pinang. Lasi an ke te bok damde pinang lasi pini abang langdam pu. Seta weather abang si an me avedet jo, seta try nang. Let's go. El corazón va latiendo por ti más fuerte, na. Quédate que quiero intentarlo, baby, na. Baby, na. To lasi non abang apamo Dongka pen vanglo. Non abang ke Tumpreng a-park along nanglelo yo. La ne nung helo Tumpreng a-park lo. Si non abang ke arlo lut si na. Nang dak vanglo vanglo. Vanglo. Oh, batai dolo. Batai dolo mane vanglo. Tangte aphrang. Ne ta tangte aphrang vanglo. Tangte abang ke. Tangte pen abang ke phong ni bak dolo bon. Vangve pen nang bon ya. Do e enta. Oh. Do chok chok lo ini. Time pass. Ngado. Lasi kelut aphan dak la. Koson bi ho ticket enai. Ticket kona ne lang sina. Ticket ador kona to? 15, 15. 45. Per person de? Non abang ke ticket entang lo. Inut pen 15 rupees di? Oh, ya. Lasi non abang ke kesung yo. La ne nung main gate lo. Non aber sun bomlo. Adim e pu lo. Dak ke la Telongso kevek adim lo. Yo la dak ke la kendu lo. One horn rhino mate ko la paklang ni mate. La ke Forest IB lo. Gate pen nangsun pen ladak la office ko. Ingpen hu la ke train so. So lapu nephrang abang ke la Telongso langvek adim lo. Ingpar dak. Non abang ke la ne nung koson lo bi ho Inglong kangni adim dak ke okorjang pen risomar chingki adim lo dei. Avedetlo okorjang, avedetlo. Okorjang avedetlo, itum alongsi. 30 টকা নেকি? তাতে টিকেট ল'ব। এইটো ট্ৰেইনটো একজনৰ 30 টকা। 30 টকা। Lasi 30 rupees. হে? চলে নেকি? চলে। আমাৰ চলে, চলে। এডাল্ট কাৰণে পাৰিব ন? ডাঙৰ কাৰণে? ডাঙৰ কাৰণে মানে কি, ডাঙৰ বুলি নহয় আৰু, চবেই উঠিব পাৰে। হয় নেকি? কিন্তু এই ডিজি মানে ধৰক পাঁচজন মানুহ হ'লে মানে অলপ ডিজি তেলটো ওলাব আৰু। নহ'লে ডিজি পৰাহে চলায়। So guys, ne non arjulo, lasi hala toy train abang ke inut pen 30 nang na. 30 rupees per person, ingpen boating abang ke inut pen 20 rupees. Ingpen hadak main gate nanglut aphan 15 rupees. Lasi adim abang ke la ekdom yo, price reasonable piklo. Lasi dak hang out adim aphan ekdom mepik ano. Lasi netum ta matha bom. Koson lo, itum ta toy train chethap ma. Oh, chethap nang to. Itum chethap pen ru rai bupe bo. So, apamo netum gate pen nangsunpo. Hala boating, toy train adim dolo. Lapu pen ako arlo vangthu chalote, lapu abang ke ekdom garden ason asapso maintain lang langme hoi jo. Dinosaur sing pen hala giraffe bo lagai. Giraffe statue do, alon apa do-i aphan. Ingpen mir ajat ajat ka-maintain non ko langme hoi jo. Oh, heno, heno e. Kelang ning sam. Oh. La ne nung abang ke fountain. A fountain le non ko ke alang ingbak besi ta, ingbu besi ta. So, adim abang ke bihek sita, adim abang ekdom complete lo. Ladak nangtum cafeteria ta longji. Cafeteria pusi do. So, apong pen nangthanlo alon do pusita dak kevang monit atum dustbin apirthe pen bi thiplo, dustbin ladak. Ne nangpaklangpo. Dustbin. Hala ta dustbin, hala ta dustbin. Anta dak netum het do, chips apacket do helo. Humdet. Oh. Humdet ne. Humdet ne. Chips apacket theklong helo. Lason helo itum amonit atum hedi dak chinghon dak te adim ha. Lahai ke dustbin, dustbin lapu bi prek bi hadak war kangthot tame di, ko-ansi dampo. 1 minute. 1 minute dam di. Ahokpet di. Ta lason li. Osomar aphan le vang ta chok. Aning arong pi. Ingpen ke family pen le vang ta choklo. Ingpen date aphan le vang ta choklo, nang girlfriend pen. Jongchang atum ning hang pulote. Inglong non nang kangni adim chini bo pi aphan lo. Korjang nang osomar pachingki aphan lo. Lalo netum si donor rele yo, single song si mane di. Single atum lason di ka. Matha, matha avelo. Bindas lo dai, di ahong matha lo. Eh, ahong matha di. Lai, adi pason li lai. Asar nung ason. Asar nung lo. Ko bonai methu he. Methu he. Apa dua orang sih ke? Komat atum si mar ne ko, hala amonit abang romantic pik bo. Mana se char se yo. Di abang se char lo. Mane abang lo te la. Aru lo lutsu ya la. Senorita. Mo pen kipuson di jongsi date aphan vang pulote. Dak best lo. Di? Ne adim nangvai pikang lo. Ekdom la main gate pen ekdom sida vang thornon. Ladak lason chek arvo theklong lo. Arvo ekdom kangni adim me pi dak thik mayo tang theng lo. Steps asimar pame ke ya. Mir ke, kopina mir amen la ne tini ve lahai. Eh, so nang than tha mir amen eh. Nang than tha. Mir Dan, Mir Kungri, ta than Mir Tado, Mir Tado, Mir Herai. Mir Herai. Enggak. Mir amen chinilo. Mirlin. Mirlin. Oh ya. Good. Karleng le lagi. Mir amen eh, rong do tan bu. Apong pen itum la dongka first, apong pen kedam ke. Hala parcel nangle pu ne, parcel chendun. Athe ke lason lo. Parcel lahelo ya, parcel la. Achi chevet karjang soli. Athe ma ke lake ne camera lens akep. Arnisi ne hala Dongkamukam waterfall la revisit kedam humoi. Ne lens kep ingbochor, tovar henopik, anke nesi bike kevek, anke ne jirpo hala Joseph pu abang aphansi camera pa-ot, amat labang lan ker vedetlo, amat lens kep abang nani paklo kangduplo. Amat dongka nangchelelo, ne lens chelanglo, akep vedet. Amat arnisi si, si order non nangle ale, lasi langsi nang. तो चलिए शुरू करते हैं। So, lahelo ya packet ke, lasi ingpusi nang. Ne lan sure athema ne ka-order mo exact a-lens kep longle, belek a-lens akep si ka-order. Sita, hadak ketok do la non ne ke-ot bom a-lens aphan ta chokji pu nangnak, lasi koson ne langsi nang. Lasi non la a-lens kep try si nang memai noma. Cha. So, a-lens kep non try lo. It's perfect. Nini arong lo. It's good. So, laso lens kep ingbochor nang non kethon thelo. Tak chitap joi pu. Ahok lo. Toy train pom vang, operator vang pune pine. Lasi non dampo birta damsi nang. Let's go. Relax ta ne. Che thap theng tum ningkan an dopo nangthan tha. Dopo ko, ningkan pho bak ke. Ningkan pho bak. Ho ke susil lake. Chi apor ne chethap the pinsi yong lo. Dei. Yo. Ko ladak inghan dopo ke ye. Thank you. Jo. Mula ko, mula ta. Ingin eh. So non abang ke la toy train mo pen chethapi pu. Lasi koson ne. Isi ke angsong pen itum dampo, mo view langme-ui nangpaklangpo. Ya, pa operator abang pom pen vangve lang pu, non vang-et ne vangve ne. Let's go and check. Oh my God. Okay, tan di, okay, tan. Eh, piju tha, piju tha. Piju tha, piju tha. Eh, dun lo ko. Oh my God! আচ্ছা, lo na mang yo. যাব দিলে লিডু শাকটোহে খায়। আৰু মুড়ি খাব। অ। মুড়ি, কুৰকুৰি এইবিলাক খুব খায়। So guys, non abangke apamo pen hala operator vangchilo, non abangke toy train chethon ba bule. Lasi koson ni first experience le. Try ma. So la helo toy train ke. Lasi laso toy train chethai pulote lowest ka-start ik ke bang 9 an do nangbom. Lasi non abangke netum total bang 9 do yo. Nenung ke hala song atum hadak si do yo. Ne ladak nenung vet yo. I'll be sitting here alone. It's so relaxing. Englo, koson lo? Baga, baga. So, by the way, hala lo ne car lo yo, dak si park. A gate abangke pung kudam lo, a main gate pu la lo. Let's go. So, toy train first time experience. Pu-en lo. Tharun hoi. Ning pen kedam abangke ekdom dampi yo. Speed bompik ekdom. Ekdom chethap me chilo. So it's nice. So guys, here is the view. Lahelo ko dak itum nangpaklang adim lo, non lake angsong kan lo yo. Pu-en lo, lasi non abangke arum chisun bom lo yo. Toy train thap dang lo. So it's a nice and different experience. So guys, mo pen dak netum jui jui lo. Ya, bonsani nangthan thelang, lasi la nenung helo yo. Sing Ronghang Memorial Park lo dak ke, Tumpreng along si dolo, nong sang jui pulote. Lasi lahelo a statue lo, nangpaklangpo. Bir, konat pirthe pen nangvang? Dang klang. Nephan than ta konat pen nangvang, dak ne ana chetong lok. Ne rong throksi pensi vang. Rong throksi ya? Rong throksi pu adim pensi vang. Amajir botum ta dak Tumpreng vang mang le dunrok yo. Kardom de rat tu. Rat tu de. Ahok mata lake ne vlog along klangde pin lang de ho. Nangklangde pin lang. So, lahelo non next ne vlog along ko next star nangklang lo. Next upcoming star lo la. So, la ta nijor bolo, Longbirson Dera. Lake chingki mepik de. Chaklo. Chingki me tan an lake, sidha sidhi. Lake kekeng thu ong tovar ke kek nangji adim ta sui phit titi sidha. So, non abangke dak Tumpreng Park pen dampo pule lasi. Dam dak pen. Quédate que quiero intentarlo, baby, na, baby, na. So guys, pini a-vlog ke la-an chotlo, non abangke netum pamo park kedam pen non abangke Dongka an nangchele lo. Lasi arve ta kejang pu jo, amatsi pini abangke la-an le ingtonkok nang. Make sure you hit that subscribe button. Please like and share and comment down below if you want to say something. So that's it for today. Until then, see you in the next one. Bye bye.